Иртнӗ ҫул республика хыснинче мӗнлерех улшӑнусем пулнӑ? Тупӑшсемпе тӑкаксем тата 2022-мӗш ҫула лартакан тӗллевсем ҫинчен тӗплӗнрех правительство ҫуртӗнче иртнӗ Чӑваш Республикин финанс министерствин анлӑ ларӑвне тишкерчӗҫ. Унта район-хула администрацийӗнче финанс пайӗнче вӑй хуракансем те хутшӑнчӗҫ. 2021 ҫулта ҫӗршывра та, республикӑра та кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ ыйту сахал мар пулнӑ. Ҫавна май укҫа-тенкӗ енчен те ытларах эпидеми лару-тӑрӑвне пула шар курнӑ тытӑмсем тимлӗхре пулнӑ. Сывлӑх сыхлавне ҫеҫ пӗлтӗр 1 миллиард та 335 миллион тенке яхӑн нухрат уйӑрнӑ. Кӑҫалхи ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнче кӑшӑллӑ вируспа кӗрешме пулӑшас тӗллевпе те 500 миллион тенке яхӑн укҫа пӑхса хунӑ. Пӗчӗк тата вӑтам услама та налуксем тӳлессипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх кӗртнӗ. Бюджетсем хушшинчи трансферт 10 процент таран ӳснӗ. Эпир муниципалитетсене укҫа-тенкӗ енчен май килнӗ таран пулӑшса пытӑмӑр. Вырӑнти пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пурнӑҫлама 1 миллиард тенкӗ уйӑртӑмӑр, палӑртрӗ Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков. Район-хулара газпа ҫыхӑннӑ тӑкаксем те сахал мар пулнӑ. Вӗсене татса пама тӳр килни те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ вӑл. Ларура халӑхӑн финанс пӗлӳлӗхне ӳстерес ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Ку енӗпе специалистсем пӗлтӗр «Финанс консультацийӗ» программа пулӑшнипе пӗлӳ илнӗ. Ҫамрӑксем те пилот шкулӗсенче пуҫарнӑ предметсенче укҫа-тенкӗпе перекетлӗн усӑ курма вӗреннӗ. Кӑҫал вара аслӑ ӑрурисен, инвестор ӗҫне пуҫаракансен, ял ҫыннисен тата ултавҫӑсен аллине лекме пултаракансен финанс пӗлӗвӗн шайне ӳстерме тӗрлӗ хушма ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин.